May natuplok na. Haboy no, para backdrop. Natuplok na. Hello guys and boys. Kamusta? Ayan, so first step, magbubukas tayo ng gift from you. Sakto lang naman siya, pero thank you so much. We play yun 4. Asa naman. Sino nang nagbigay nito? Okay, shout out. Sige na. Hindi ko siya kilala. Ay, last na siya. Okay, first gift dati. Bagag face, bro, girl. Ayan, this is from Kiki Sumani. Sani. Pagbasa ni mo. Metushila. Mitsushila, shout out. Ayan, ang gift ni Mitsushila daw ay nakadikit man. To Bella daw, Bella. Ay, kato lang. Pilit lagi. Uy, mura manig di magpahatag. Ito na lang first. Oh! Ano pangalan nito? Si Mengay. Thank you so much. It's so cute though. I feel like. Di siya matang-tang. Sumani eh. Pero mag-ibig magpakuan. Ayan. That's si Monchi. Ayun, sumani. Basta chocolate. Mochi. Mochi Senta. Thank you, Miss. Sige, katagal na. Well, thank you so much for this. I'm gonna eat this now. Next. I have a kauban. Ang dalawang pinakamaganda. And the next one, ooh, gikan kay, kisap ni, from Quisha. Quisha, pasakto ba? Bala ko. Okay, thank you so much for this gift. And the reveal natin kung ano to. Okay. Hello! Akong favorite! Oh my God! Darang. Not just once, but... Thank you guys! Oh my God, ang sumuli nakasulat. Ay na pa! Hala, skincare kay kami. Hello, wow, perfect. Thank you. This is the skincare that we want. Oh, bulldog na ta. Anong petsa na? Thank you guys for taking care of the goods. Krisha. And a letter. Let's read. To Bellatan, I hope you enjoy this gift of mine. Thank you for being supporting and taking care of the goods. Thank you, care of Kiana, and for making us laugh at the all times. Thank you, alak ta soon. Okay, go. Walay problema. So, may balik na ko dali ha. Thank you, mama. And the next one. Ay, dali na ko sa ubos. Oh, Bella rin nakabutang. Walay tag-iya. Wala siyang nakalagay kung kanino siya nang galing. So, let's see. Let's see how it's done. Oh, pastillas. This is the pastillas that it's from. Once you pop, you can never stop. Duh! Bantay ha. And then the next one is, ano to? Huh? Mommy Mel's. Mommy die. Thank you. I feel like mag-tamis ni siya. Hala, bunggay lang ng letter. Thank you for the GV. Na gina-contribute every time mag-live si Kiana. Thank you for being happy pills. Happy pills? Sa klaseng pills, micro pill. Barangay pills. Thank you, BJ.
Thank you, BJ. Ito din nagatagaan ni BJ. Wala na, may. Okay, next. Proceed. Oh, kanino to? Wala'y nakalagay. Wala nakalagay ha, okay? Let's see how it's done. Oh! Another one! Ano to? Oriental Kitchen. Wala bang MQ Kitchen? Carbonara bacon. Ay, okay. Parang ano yun siya, bulldog. With Hershey's. Her with cheese. Thank you so much. And then we have our mint. Double mint pala. Double mint with letter. Babasahin natin. Oh, ano fetch. Okay, the winner of this Miss Gay is... Sorry. Bella, my ka-name. Ay, my ka-name. Look at you now. Look at me. We are one within. Enjoy the food. I love you. Bye-bye. I love you so much, Bella. Bella Ange. Bella from Bella equals me. I mean, girl, thank you. I'm so happy for this. Ako yung kaunon niya. Hoy, Bella Ange, daray mong kuan o akong gibasa. Thank you, Bella Ange. Bella Ange, ex Bella Tan. Another! Oh my God! Ay, thank you, guys. Ay, nara. From Sean. Nara o Bell, Ate Bells from Sean. Kinsa si Sean, pataas kamot. Reveal! Unsa na sad ni? Hala! Ay, fish, hindi ko yun. Hala, dagan na kay kong buldak. Oh, kalma. Baby, kalma. Hello, Ate Bells. Love you. Kanina lang sa next time na ang uban. Dagi mo si Bulda! Kauno ko ni karon. Ano ko kayo mag-ano? Thank you so much. Thank you so much. Ito na. Accept siya dahil mag... On for this. I love you, my dearest. And lastly, ay, paday. Oy! May ni champa. Hello. Ay, ayan na. Thank you, guys. Love will keep us alive. Ito na. Kanino to? Kanino to ba? Lo, nahimo na lagi mag 200. Ba't ang dami nyo, oy? Oh, for Bella daw. Ay, from Trina. Trina. Ano ka dyan? Yung daming tape, in fairness. Hi, guys. Ba't ang dami nyo ba? What are you doing, Wala. Bella? Ano ni? Ano siya free? Reveal! Basig imo ning dagway, ha? Pero Trina, basig imo ning mukha. 10, dareng, 5, 4, 3. Ah! Oh my God, this is me! Hi! Wala, thank you. Lalo na ko inani, simbol-simbol. Ay, si tawagan ni. Simbol, Oh, uy. look at that face. Parang papa. Ay, taray. Eh, Thank ano mo you. ulit? Gano mo? Ano yung ganun mo? Ang face ba sa imong, na siya filter, though. Ay, oo. Whoa! Oh. Filter eyes. Magkamukha Hello po. ba? Thank you, Trina. Oh May, my God. It's so may cute. na,
ano, taga Davao, may nasaling vape dito sa ano ko. Kaninong vape to? Nakita sa Stella, I maleta. hope magustuhan mo. I love you. Papilit ni Altar. Hala, Na aba, si mo nata ginuuan ni. si Moltre, Thank you BFF, so much, BF. Kulina May, for making me happy today. I love you guys. Hi, Mortred. Hi, BF. And this one, ano ba to? Johnny Eh, Walker. Jangjang ni. Johnny Walker, yung sponsor. Na-vape. Naapil. Naapil Ayan! og hipos. Tote bag, tote bag. Oh, guys. Can you see this bag? Of course. May laman siyang puso. Ang sana, gano'n? Ew. This is the bag. This is the bag. Huy, gift mag good na sa ano ba? Sa G-Spot? Yes, mo ni siya. And then, thank you so much, Mana. Ano pa ni? Ala, Ray, isa. Dako kayo. Kanino to nanggaling? Kay. Walang nakalagay. Belsi, Nani, Lilian, Sidupang, Sinulat. Ulit pa nga nun. Ay, kay Faye, kay Madam. Alam mo ba? Thank you, Miss Hannah Chin and Faye. Kubinieta. Eh, check sa BF ko na ako ang charger di yawa. Daga na kinabilin ha. Thank you, guys. Wala, dakuha, ani, ay. Nakadagan Wait, sa. gift, sa kadagan gamit kay wala nakabalo kung kang kinsa na ang uban. Oh! Wow! Tony, ang charger! I-try! Reveal! Hello? Annabelle, wow! Hello! Ano, pasabog lagi ka record, ani. So, No, hala, chadas siya, mama. Oh. Bagay siya sa immobile. Hello, uy, thank you so much. Uy, Miss Faye. Masudlan ko ni mo. Ito kong dahilayan. Pamain. Kuan. Baligyan ako ni. Uy, ayaw 3-5 sa lang. gift na. Nachada siya. Dagan siya kuan. Dagan siya og compartment. Di mo rin. May mga compartment siya mga madam. Tapos ano siya, clean. Jang Wala Jang! siyang sira. Tapos sa halagang 3-5 lang, pamain. Black bag. And Pamain black also, Black bag. Relics. Kung sino Alright. may gustuhan nito, pamain na. Okay? Code niya black. Okay? Code niya black. Mine black. Ay, Thank you. and, ang lasa sa vape kay Tae. And then, last one. Ano, wala na? Okay, dito na tayo sa final wave na kung saan first time kong nakita ang aking mukha. Ayun! Ang vape, kinaapil o gano? Ang vape, Anong naapil vape? o gift. Ayan na! Countdown na tayo, Kinsey. In 1. 5, 4, 3, 2, 1. Ano na siya filter? Ay, Garaw! Sino yan? Mukha ko yan. Oh my God, sino nagbigay nito ba? Can you please shout out your name? Sino to? Parang si Marimar. Guys. Lord. Lord of the Rings. Pag-unbox sa gift Bella kay sayo, giling-giling. 1, 2, 3. Igiling-giling. Wala mo. Igiling-giling. Kung akong Igiling giling-giling. mo naman ito naman ito ba? Giling-giling. Okay. Igiling-giling yung mukha nito. Thank you guys so much kung sino mang nagbigay. Hoy. Hala, abas. Gusto niyo siya. Hey. Hala, thank you. Oh, ayan.
Kaninong katawan ba to ba? Hala, Okay. gwapahay, oy. Bedsheet pa mine. Salamat. Hi. Ayan, ang ganda ng katawan niya. Pero di niyo lang alam, isa siyang kawatan. Ay, charing. Pamine Bahok kayo habol. pusod ba? 2-6 na lang. 2-6. Ayan. At ang ganda na nagugunit dito. Pamay nasa likod. Ayun na ba? Ay, May makita ang notes buang. okay. Ito, pamain 2-6. Okay, habol. Bedsheet. Ikaw na ba? Ayan! Okay, next. Ito yung buka ko. Thank you, guys. So, ayun lang. Share ko lang kung anong binigay ng mga tao. Tapos mamaya magla-live sila. Itong kasama ko dito. Magla-live sila for them na gifts. So, ito na yung last. Thank you so much. I love you. What if mamay na nasa likod? Kuga pa ba, oy? Hello. Oh, ayan. Eh, Ah! Puji, sepa. Ay, hindi. Fuji, sen. Nakalaging reso. Oh my God! Shut up! Hi. Pabati po si Carmina de Luna ng happy birthday. Birthday niya po ngayon. Ito si Idol na Mengay. idol. Kanon, Mama Ito Kiana. din. Okay, go. Happy Ay, hindi birthday, to, hindi to towel. Carmina. Ano to siya? Bedsheet. Habol. Bedsheet, bedsheet para, pwede din siyang i-ano. Gawin mo na lang, chinelas. Ay, more thread. Oh my God, may Bessie. Si Mordred Balag. Dire, Mordred. Hi, Alwin. I miss Hello, you you. guys. Thank you guys so much for watching me. Parang nasa bahay. Parang din nasa isang bahay. Di talaga. Ayun pa yan si Moy Trader kay masubay ta sa kuan police. Patay. Guys, ito Hi, Alwin. na. I miss you. I miss your... Charas. Uy, next gift na, Bella. Sige, pag... Okay, guys. Thank you guys so much for watching me. Ah, wala na kay gift? Wala na. Ay, abilog na apa. Wait sa. Okay, kami na mag-live. Magla-live na din sila in a while. So, let's taste it. Ay, nani siya. Let's taste. I-rate ko tong I'm gonna rate this. Ay, titsura niya. Ay, Super pengi ko stick. niyan. Hoy! Mmm. Parang sinigang. Uy! Diba? The fit. Wala oh. Thank you. Dito ka palabay. Ayun na, ito si Kiana. Ay, ang sarap. Kanino to? Ang feedback daw pag yan na love you. Ang? Attention sa kubig. Ako, itong yawa. Ang so big. What the fuck? Mga usar, hindi ako puyan. Mo nang reveal. Ano, mag-siling
Natakoy. Kasi mag-live or mag... Hindi, natagay ko eh. Ano pa? Dali, hindi ka mamungga, gabi. 7 pa kay ang mga ban fans eh. Mamaya pa daw kami magla-live pa lang. Ipagbabay sa Tabex. Tara na. Ato na to. Alita. Bye! Thank you guys for watching us. And then, ang sarap ng steak o. Manchin. Manchin pala. Bye-bye! Salamat sa inyong mga gift. Kaya akong bulldog mamaya. Ayun, hindi ka bayot. Sige ka, bulldog. Ay guys, may story pala ako kahapon. Di ba kahapon? Susama